Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Аив ӕмӕ хӕрзарӕзт уынгтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Бӕстыхай нымад ӕрцыд аварионыл, куыд аскъуыддзаг уыдзӕн дыккаг скъолайы проблемон фарст. Сӕрибар ӕрцыдысты сӕ куысты бынӕттӕй. Президент йӕ къух бафыста цалдӕр барамындыл. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Суслан ӕмӕ газет «Южная Осетия» сӕйраг редактор Чилӕхсаты Александр. Газеты сӕйраг редакторӕй нысан ӕрцыд Цыхуырбаты Зӕлинӕ. Афтӕ ма президенты барамындмӕ гӕсгӕ юстицийы министры хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Ӕлборты Родион. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕфылдӕр уыдзӕн хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Ацы хъуыддаг ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн нӕ горӕты иумиаг бакастыл. Ӕхцондзинад ӕрхӕсдзӕн цӕрджытӕн дӕр. Ацы уынгтыл ныридӕгӕн ивд цӕуынц доны ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы дарддӕр дӕр куыст цӕуы горӕты уынгты хӕрзарӕзтадыл. Цалдӕр уынгтыл активонӕй цӕуынц зӕххыбын инженерон хызӕгтӕ раивыны куыстытӕ. Генералон подрядон организаци паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрӕвнӕлдта доны ӕмӕ канализацийы зӕронд хӕтӕлтӕ раивынмӕ. Куыстыты заказгӕнӕг у арӕзтады министрад ӕмӕ хӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ацы куыстуаты генералон директор Сиукъаты Иван нын куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой ацы мӕйы райдианы ӕмӕ йӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ фӕуыдзысты августы мӕйы фӕудмӕ. На данный момент работы ведутся на шести улицах. Это Казонова, Сабанова, Сланова, Санакоева, Осетинская, Кулаева. Валерия Газаева работы уже завершились, там начинаются работы по благоустройству. Работаем своими силами, мы там выступаем в роли генподрядчика. Планируем все завершить в срок для того, чтобы передать дальнейшие работы под благоустройство, чтобы выдержать все сроки и графики и не подвести наших коллег по Дорэкспострою. Ацы уынгтыл ивд цӕуынц доны ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы газы хызӕгтӕ саразыныл дӕр. Ацы куыстытӕ та ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс». На части улицы это улица Казонова, улица Кулаева, улица Санакоева и улица Осетинская. Там работы идут параллельно. И также параллельно работы идут по улице Сланова. То есть мы договорились вместе с работниками Горгаза так, чтобы мы друг другу не мешали, но чтобы параллельно каждый вел свою работу. Куыстытӕ хӕст кӕнынц дыууын кусӕгӕй фылдӕр ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 24 иуӕджы. Сиукъаты Иван куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма сӕ кӕд кусджытӕ бахъӕуа, уӕддӕр сын ацы хъуыддаджы проблемӕ нӕ уыдзӕн. Уынгтӕ къахт кӕй ӕрцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн фӕзынгӕ зындзинӕдтӕн быхсын цӕрджыты бирӕ рӕстӕг нӕ бахъӕудзӕн. Инженерон хызӕгты саразыны фӕстӕ кусджытӕ ӕрӕвналдзысты уынгты хӕрзарӕзтадмӕ. Асфальтгонд ӕрцӕудзысты уынгтӕ ӕмӕ тротуартӕ, хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты цъӕх зонӕтӕ, сывӕрдзысты сыл рухсытӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ. Гобозтагонд Абететы Алим информацион рауагъд абон. Хӕрзарӕзт цӕуынц нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ дӕр. Уыдон арагӕй уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ дӕр тыхстысты ӕмӕ хъаст кодтой горӕты администрацимӕ. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕй фӕивта, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз кӕртытӕй бирӕтӕ сты цалцӕгкӕнинаг. Ацы фӕдыздӕхӕны куыстытӕ кӕд этапмӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕуынц, уӕддӕр горӕты администрацимӕ цӕрджытӕ ӕрбацӕуы хъӕстытӕ. Фӕстаг рӕстӕджы ног хӕрзарӕзт кӕрт фӕзындзӕн Харебаты Исахъы уынджы ӕхсай дыккӕгӕм хӕдзары раз. Иу бригадӕ ма кусы Нӕузӕххонты уынгыл дӕр. Ацӕугӕ азы паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы специалисттӕ ам раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ. Ныр та кусджытӕ систой фӕндаджы уӕлцъар ӕмӕ ӕрывнӕлдтой бордюртӕ сӕвӕрынмӕ. Кусын райдыдтам имӕй размӕ. Райдыдтам Исака 62-йӕ. Астӕккӕстӕм Целенникова 11, Целенникова 9. Значит, шикыстытӕджы бакодтам ӕй существующий, зӕронд существующий бордюр порыбик кӕдон вӕйбойдӕм зӕрӕдтӕ уыдон систам иуылдӕр, сӕ бынатмӕ сын нӕуджытӕ сӕвӕрдтам. Дорожный полотно зӕронд систамӕджы нӕг дорожный полотно вӕрӕм, сӕттӕй кӕнӕм под асфальтмӕ. Ашы корпусы фӕстӕ мӕнӕ ашы дуртӕ куы фӕ, кахичыстӕм Целенникова 10-мӕ, стӕй 8-мӕ, стӕй 7-мӕ. Горӕты администрацийы фӕнд у ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕмгъуыдӕй раздӕр фӕуын. Уый тыххӕй ӕххӕст сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ, фаг сӕм ис арӕзтадон ӕрмӕг дӕр. Алхатт дӕр сӕрджытӕн сомнение алхатт дӕр учитываться кӕна, уымӕн ма уыдонӕн саразӕм. Мӕнӕ сын машинӕтӕн стоянкӕтӕ сарӕзтам, нӕуӕгӕй сын сӕ зелёный зонӕтӕ аразӕм. Мах фӕнды, куыд тагъддӕр афтӕ сӕ саразӕм, уымӕн ма ацы куыстытӕ дӕр сӕрджытыл дӕр ӕндавынц, неудобствотӕ сын создавать кӕнынц. Цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управлени йӕ куыст ууыл нӕ фӕуыдзӕн. Уыдонӕн сӕ зӕрды ис ацы аз ма ноджы цалдӕр хӕдзары кӕрты хӕрзарӕзт скӕнын. Тедеты Роза Харебаты Арнольд информацион рауагъды абон. Дыккаг астӕуккаг скъолайы бӕстыхай кӕд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цалцӕг ӕрцӕуы, уӕддӕр банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ис аварион уавӕры. Ацы фарсты фӕдыл скъолайы къухдариуӕгад равдыста йӕ катайдзинад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Республикӕйы рагондӕр скъолатӕй сӕ иу дыккӕгӕм гвардион скъолайы сӕйраг корпус пырх кӕны нӕ цӕстыты раз. Ӕддейӕ бакӕсгӕ систыл ӕбӕрӕгӕй зыны, куыд пырх кӕнынц ӕмӕ фӕйнӕрдӕм куыд ацыдысты, уый. Ноджы ӕвзӕрдӕр уавӕр ис бӕстыхай мидӕгӕй. Ацы бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1934 азы. Ацы рӕстӕджы бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕны, уыцы скъолатӕй сӕ иу ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Уый аварионыл банымадтой ацӕугӕ ӕнусы нӕуӕдзӕм азты, фӕлӕ уый фӕстӕ документтӕ фесӕфтысты ӕмӕ ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын аргъӕвтой фӕстӕдӕрмӕ. Была экспертная проверка, они заключили, что, насколько я помню, здание аварийное, потому что документов у меня на руках, в принципе, никаких не осталось. И тогда укрепили школу определенными балками и скобами железными. Вот. И чем дальше, тем это, в принципе, вопрос не раз поднимался, потому что мы находимся сами в ней, как бы на практике с детьми, там 300 детей в этой школе учатся, и буквально даже не то, что на перемене детям пробежаться по коридору, даже когда начальная школа, здесь начальная школа проводит физкульт-минутки, что необходимо по методике, это бывает невозможно. Ольга Михайлиди ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхай арӕзт ӕрцыд дойнаг дурӕй, агуыри дур ӕмӕ хъӕдӕй. Хъӕдын астӕрдтӕ бамбыдысты, ныскъуыдтӕ сты ӕрмӕст систӕ нӕ, фӕлӕ асинтӕ дӕр. Кӕд сыл ӕрвылбон ӕмызмӕлд кӕнынц сывӕллӕттӕ. Здание крайне неустойчивое, и я не эксперт, я говорю как человек, который здесь работает, и с детьми, которые здесь учатся, и родители, которые бывают в ужасе от того, что этот потолок в один день обрушится на их головы их детей. Это очень страшно. Скъола сцалцӕг кӕнынӕн алы аз дӕр рахицӕн ӕрцӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ Ольга Михаилиди ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у ӕнӕхъуаджы. Мы не раз писали письма. В прошлом году мы написали и президенту республики, и во все ведомства, министерства, какие есть, какие могут к этому быть причастны. Была такая какая-то надежда, что вот-вот-вот-вот вопрос решится на 23 год внести в инвестпрограмму. Но, как я поняла, это было дальше обсуждение пока не пошло. Сейчас новое руководство, мы написали от имени школы опять письмо. Вопрос вроде взят под контроль. Скъолайы бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй ахуыр кӕны, уымӕ гӕсгӕ ӕстайӕм азы сӕйраг бӕстыхаймӕ бафтыдтой ноджыдӕр иу бӕстыхай. Уый хорз уавӕры ис ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр сцалцӕг кӕнын. Аварионыл нымад цӕуы ӕрмӕстдӕр скъолайы сӕйраг хай, цыран сты райдиан кълӕсты административон кабинеттӕ ӕмӕ актон зал. На данный момент здесь учится 300 детей начальной школы, вся начальная школа. Тут занимается хореографический наш кружок, хотя мы уже его перебазировали в спортзал, чтобы не рисковать, потому что это абсолютно невозможно бывает. Там моментально все начинает во все стороны колыхаться и чуть ли не стекла трескают. Горӕты дыккаг астӕуккаг скъолайы ныры рӕстӕджы ахуыр кӕны 1000 сывӕллонӕй фылдӕр ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ амонынц 100 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Цхуырбаты Вера. Информацион рауагъд абон. Равдыстой хорз хъӕппӕрис. Ӕххуысхъуаг бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн акци. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм бинонтӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс цӕудзӕн фадатмӕ гӕсгӕ. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕты мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады хыгъды чи лӕууы, ахӕм 10 ӕххуысхъуаг бинонтӕн хӕлцадон продукттӕй баххуыс кодтой Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ. Бинонтӕ фӕхуыдтой управленимӕ ӕмӕ сын ам байуӕрстой хӕлцадон продукттӕ. Министерство обороны сӕ сӕргълӕууӕг бафӕндыдис афтӕ, цӕмӕй ххуысхъуаг иуылдӕр ххуысхъуаг сты ӕмӕ зын рӕстӕджы мӕ хъыг дӕр ма фӕкӕсӕд. Сӕ бафӕндыдис афтӕ, немӕ иумӕ, цӕмӕй уын гыццыл ксасы фагоджы стумӕн дӕр ницы зонӕм, фӕлӕ уын гыццыл уӕ къух фӕрӕвӕр. Кӕнӕм сӕмӕй хӕлцадон продукттӕ. Гадайты Лали банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм акци фыццаг хатт уагъд нӕ цӕуы. Уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ баххуыс кӕнынц уӕззау цардагон уавӕры чи бахауд, уыцы бинонтӕн. Бирӕ нӕ бон ницы сси, мах дӕр сӕм стӕртӕ бафтыдтам. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйӕ сарӕзтой, зӕрдӕйӕ бахастой, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ смах дӕр уӕ сывӕллӕттӕн уӕхимӕ зӕрдӕйӕ айсат. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг милицийы булкъон Гадайты Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм бинонтӕн баххуыс кӕныны хъуыды загъта Хъахъхъӕнады министрады къухдариуӕгад. Фӕстӕдӕр акцимӕ ӕрбаиу сты ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ дӕр. Ӕххуыс чи райста, уыдон сын загътой бузныджы ныхӕстӕ. Гадайты Лали ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты къухдариуӕгад фӕнд кӕны ацы акци дарддӕр дӕр уадзын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн хӕлцадон продукттӕ ӕххуыс кӕнын. Черткъуты Регина, Гӕбӕраты Вадим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕмы фидӕны сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн Знауыры поселочы центры ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Ацы хъуыддагмӕ цӕрджытӕ дӕр бахастой сӕ хайбавӕрд. Ныртӕккӕ хӕрзарӕзт цӕуы цырты алфӕмблай территори ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ знаджы нӕмыгӕй чи хъахъхъӕдта гуырдзыйы агрессийы рӕстӕджы, уыцы ирон лӕппутӕн Знауыры поселочы центры бынӕттон цӕрджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд цырт. Ӕрвылаз дӕр мысӕн бонты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн ӕрымысынц сӕ рухс нӕмттӕ, адӕм цырты раз сӕвӕрынц дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Уымӕн йӕ арӕзтадмӕ куы рывнӕлдтой, уӕд алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта ӕмӕ барвӕндӕй йӕ хайбавӕрд бахаста иумиаг хъуыддаджы арӕзтадмӕ. Финансон ӕххуыс ма бакодтой ацы районӕй ацӕугӕ адӕм ӕмӕ хицауад дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ цырт арӕзт ӕрцыд дзуары хуызы гербимӕ йӕ цуры лӕууы хъынцъымгӕнӕг сылгоймаг, йӕ фарсмӕ йӕ фырт ӕмӕ йӕ хъӕбулы хъӕбул, сӕ къухы ӕхсӕнгӕрзтӕ, афтӕмӕй. 1989 азӕй 2008 азмӕ цы хъайтар фӕсивӕд фӕмардысты знаджы нӕмыгӕй, уыдонӕн 2002 азы арӕзт ӕрцыд цырт. Фӕлӕ уӕд, хъыгагӕн, хӕрзарӕзт не рцыд йӕ территори. Ног къухдариуӕгады бахӕсмӕ гӕсгӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рывнӕлдтой ацы куыстытӕм. Территорийы хӕрзарӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты стӕм августмӕ Хъайтарты мысӕн изӕрмӕ. Ацы бонты аразджытӕ ам ӕвӕрынц плиткӕ. Афтӕ ма нывӕзтмӕ гӕсгӕ ам хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцӕуой рухсы цырӕгътӕ ӕмӕ доны фонтантӕ дӕр. Рафидауын ӕй кӕндзысты цъӕхдарӕнтӕй дӕр. Стасамозы герой Асте районы администрация программӕй дӕр сӕвӕрдтой. Нӕ дарддӕр ссӕдзӕм азы онг арӕзт цыдисты цыдӕр причинӕтӕм гӕсгӕ ӕрлӕууыди йӕ куыст. Кенӕ фару фӕстӕмӕ программӕй сӕвӕрдтой. Ащаз нын нӕ хицауади, нӕ руководство ис. Ма сӕ фӕнды, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцӕуа. 40 боны кусынц ӕмӕ брусчаткӕ не рдӕг фӕуды уже. Стӕй дарддӕр Дженис облицовка цоколӕн, облицовка подпорный кулан бетона, подпорный кулан. Афтӕ ма ногӕй реставрацигонд ӕрцӕудзӕн цыртӕн йе ддаг хуыз дӕр. Районы цӕрджытӕй алчидӕр хорз ӕмбары, нӕ историйӕн, традицитӕн ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн кад кӕнын кӕй хъӕуы, стӕй нын йӕ царды аргъӕй сӕрибар чи рхаста, уыдонӕн сӕ рухс нӕмттӕ кӕй макуы хъуамӕ ферох кӕнӕм. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Кӕлӕнгӕнӕг музыкӕйы зӕлтӕ, аив ирон кафт ӕмӕ зард. Хъӕздыг концертон программӕ бацӕттӕ кодта ансамбль «Амонды» коллектив. Алы номырыл дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ. Ансамбль «Амонд» паддзахадон драмон театры сценӕйы хыгъдон концерт равдыста иу азы бакӕнгӕ куыстӕн. Отчетный концерт мах приурочить скодтам, мӕнӕ Донбассы нӕ лӕппутӕн сты. Харазӕм благотворительный концерт. Сидайддӕр фӕрӕстӕртӕн была. Хавзон равдисджытӕ уырдӕм кӕнӕг ӕхсайа фӕрӕстӕй кӕнӕ та сӕ продукттӕ бакӕндзыстӕм. Уый уже мӕнӕ минӕвар министримӕ ныхас кӕндзыстӕм. Куыд хуыздӕр афтӕ сараздзыстӕм. Концерт байгом ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр зӕрдиагӕй ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ сӕмбӕлдысты артисты аивадыл. Артисттӕн кӕддӕриддӕр ахсджиаг у сценӕкӕсӕгӕн йӕ аивадӕн куыд саргъ кӕна, уый. Уымӕ гӕсгӕ та ацы хатт дӕр сӕ ралӕуд уыд аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой ансамблы раздӕры хайадисджытӕ ӕмӕ сыл ӕмбӕлдысты зӕрдиагӕй. Паддзахадон драмон театры сценӕйы ма райхъуыстысты ансамблы вокалон коллективы зарӕггӕнджыты ирон хъайтарон ӕмӕ адӕмон зарджытӕ. Сценӕйыл ма патриотикон зарджытӕ сыххӕст кодта Икъаты Ибрагим ӕмӕ йын йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Концерты цӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уыдон арвитдзысты нӕ республикӕйы Донбассы сӕрмагонд хӕсты операцийы хайад чи исы, уыдонӕн ӕххуысӕн. Усраты Ирина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 14 градусы. Алхамыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.